Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumih. Begitulah hendaknya engkau menasehati dirimu setiap hari, karena jikalau engkau tidak mengandaikan mati itu dekat kepadamu, bahkan engkau memperhitungkan bahwa mungkin engkau akan hidup 50 tahun lagi. Lalu engkau mau menyuruh dirimu berbuat taat, sudah pasti dirimu tidak akan patuh kepadamu, dan pasti ia akan menolak nasihatmu dan merasa berat untuk mengerjakan ketaatan. Jadi amun kita maandaiakan diri kita ni cagaran hidup lawas, suruh ha taat, kulir tu. Kaina haja aku ja taat, lawas jua lagi aku mati. Ini nang maulah kita ni santai banar hidup tu. Santai. Padahal Nabi itu mengajarkan kepada kita, "I'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada." Ujar Nabi, bekerjalah kamu untuk dunia, ka'annaka ta'isyu abada, seakan-akan kamu hidup salawasan. Artinya, urusan dunia kawa ditunda. Itu artinya nitu. Urusan dunia kawa haja ditunda, kawa haja kaina. Karena kita hidup lawas haja, urusan dunia lah, urusan dunia. Hari ini kada kawa bejalanan, kawa haja minggu dudi. Minggu dudi kada kawa bejalanan, kawa haja bulan dudi. Bulan dudi kawa haja bejalan, kada kawa bejalanan, kawa haja tahun dudi, kawa haja ditunda tarus. Kaina urusan dunia, malahan itu disuruh Nabi untuk masalah dunia tunda haja, anggap kita ni sempat haja karena hidup kita lawas haja bila bapikir masalah dunia. Wa'mal li akhiratika, bekerjalah kamu untuk akhirat, ka'annaka tamutu ghada, seakan-akan kamu mati besok. Nah, urusan akhirat kada kawa ditunda. Amun aku hari ini kada tulak ke majelis dalail, Jumat dudi belum tentu aku sampat, musti aku mati isuk. Nah, itu artinya, amun aku hari ini kada sembahyang duha, isuk musti aku mati, kada sempat aku sembahyang duha. Hari ini amun aku kada membaca Quran, di isuk haja misalnya, musti aku mati malam ini, kada sempat aku baca Quran. Nah, jadi untuk akhirat kada kawa ditunda. Nah, itu maksudnya utamakan akhirat. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Sungguh akhirat itu lebih baik bagi engkau daripada dunia. Ada kita ni dalam praktik sehari-hari tapaling. Tapaling artinya urusan dunia seakan-akan kada kawa ditunda, memaksa, menggasak urusan dunia nih. Urusan dunia kada kawa kada, bila bejalanan, bejalanan tu pang kada kawa ditunda. Nah, bila artinya napa, urusan nang nih dunia nang ini nih mesti segera, kaina kada sampat lagi ja. Pabila lagi waktunya, ujar. Tapi urusan akhirat kawa haja kaina. Kulir hari ini tulak ke majelis, aku Jumahat dudi haja. Kulir hari ini baca Quran, aku isuk haja. Kulir hari ini basalawat, isuk haja. Nah, urusan dunia ditunda-tunda tarus. Itu kebanyakan kita, praktik kita nih. Maka paksakanlah dirimu untuk mengerjakan ketaatan. Niscaya engkau akan bergembira ketika engkau mati nanti dengan kegembiraan yang tidak ada kesudahannya. Almarhum Guru Sekumpul, sidin ada memberi amalan, sakira kita kawa memaksa diri nang malas, nang pangulir nang ini nah, sakira kawa baamal. Kita nih pangulir banar kalo baamal nih. Ulir banar baamal, baca Quran, baca dalail, mutalaah, mutalaah kitab. Ulir jua mambacai kitab, lagi marasa kada paham badahulu. Jangankan mutalaahnya, balajar haja kulir, paham ja. Kada tahu parak ulangan lagi. Nah. Jadi ada amalannya sakira kawa kita memaksa, memaksa diri ini sakira kawa memaksa diri untuk ibadat. Napa amalannya? Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta, baca 40 kali. Baca 40 kali, rutin itu. Baca 40 kali antara sunat subuh dan qamat. Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta. Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta. Jangan kawan haja nang membaca. Saurang mesti membaca jua. Lihat aja kakawanan nang mambaca tu nya belajar rajin inya. Nah, mutalaah rajin. Tapi bila nang kada nang membaca, jangankan belajar, subuh aja masih aja batahi mata sembahyang. Nah, jadi kada, jadi bila handak rajin tu mesti hidupakan hati dahulu. Hidupakan hati kayapa? Sakira hati tu hidup, amalannya Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta 40 kali antara azan subuh dan qamat. Jadi napa nitu antara, jadi sembahyang sunat subuh dahulu, sembahyang sunat subuh, hanyar baca Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta, Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta. Dan ini bagi nang membaca haja, bagi nang maamalakan haja, bukan nang mandangarai, bukan nang hanya mandangarakan. Ada nang maamalakannya, nang membacanya. Hidup hatinya kena, hidup hati dengan ibadat, hidup hati dengan taat. Itu. Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta. Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta. Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta. Itu. Dan fadilat nang berikutnya maamalakan Ya Hayyu Ya Qayyum itu adalah matinya husnul khatimah, matinya baiman, matinya dalam keadaan taat. Yamutul mar'u ala ma asya alaih. Seseorang akan mati atas keadaan nang inya hidup. Man. Karena waktu hidup inya rajin taat, rajin baamal baibadat, karena hati tadi hidup, hati tadi hidup. Lalu inya rajin manggawi taat, rajin manggawi ibadat, akhirnya mati dalam keadaan taat. Ada nang mati haratan sujud. Kaya si Saman Bujang, Guru Saman Mulia nitu. Sidin meninggal hal keadaan sidin sujud waktu sembahyang subuh. Nah, untung banar kalo urang. Ada nang mati haratan bazikir. Haratan bazikir, mati. Kan untung banar jua urang haratan bazikir. Ada nang haratan baca Quran, ada nang haratan baca salawat, ada nang urang tu maninggal apa, imbah sembahyang, imbah sembahyang dah. Imbah sembahyang baudu kalo masih baudu. Imbah sidin basembahyang nah, bagi salam, basandar, basandar sidin maninggal. Maka haratan imbah baudu, sembahyang, haratan baudu masih kada batal, basandar nah. Hilang roh, nyamannya orang mati. Yamutul mar'u ala ma asya alaih. Seseorang akan mati atas keadaan nang inya hidup. Nang sadih ni mati haratan main catur. Kasah amat, kasah amat, kasah amat, mati. Marasnya. Ada mati haratan badum. Maras banar jua. Ada haratan mati di pasar, mati di undangan, di saruan imbah makan, rupanya kegencangan kalu makan. Habis sarangsang saurangan, basandar di kursi, mati tasandar. Bari maras kalu. Ada mati haratan umrah, bagus banar sidin. Mati haratan umrah, maka hari Jumat. Haratan baihram, meninggal. Nah, jadi kita tuh handak mati nang bagus nitu nah. Mati nang bagus. Kada kawa kita tuh mati memilih tuh kada kawa tuh, Allah menentuakan. Allah menentuakan, tapi ada ciri-cirinya, ada tanda-tandanya sudah. Yamutul mar'u ala ma asya alaih, ujar Nabi, seseorang akan mati atas keadaan nang inya hidup. Tuh. Bila inya hidup tuh banyak bazikir, kena mati bazikir tuh, haratan bazikir tuh, la ilaha illallah, mati, kan nyaman banar nitu. Jadi hidupakan hati dulu dengan ibadat. Nah, kaya apa sekira hati nang malas ibadat nini hidup, kawa memaksa, ini masalahnya. Kaina bila sudah dipaksa, kaina kamahiran, kada dipaksa lagi. Nya awalnya haja dipaksa, cuma memaksa diri sekira kawa ibadat itu nah nang perlu kita usahaakan. Nang perlu kita usahaakan, kaya apa sekira kita ni kawa memaksa diri kita nang kulir baibadat ni nah. Kulir baca Quran, kulir bazikir, kulir baca salawat, kulir menuntut ilmu. Nah, jadi perlu banar kita ni amalan nang sakira diri kita nang pangulir nini kawa dipaksa. Nah, amalannya napa? Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Bacaan itu. Jangan mendangari wara. Ini kadang-kadang kawan haja nang mambaca sikong. Saurang guring haja. Kaya apa handak anu nitu. Tetapi jika engkau suka menangguh-nangguhkan ketaatan, katuju malalambatakan taat, kaina, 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 kaina. Kaina haja aku baca Quran, kaina haja aku bazikir, kaina haja aku baca salawat, kaina haja aku hadir ka majelis. Hari ini kada kawa, aku minggu dudi haja. Kaina minggu dudi kada kawa, minggu dudinya haja jua ja. Bila kita mahir nang kaya itu dan tidak mengambil peduli dalam masalah ini, pasti engkau akan menyesal karena kematian akan datang menemuimu pada masa yang tidak disangka-sangka. Azrail tu kada manalipun kita pang bila handak datang. Ai kita duduk ini nah. Datang Azrail, timbul mati. Ujar duktur tu paling-paling mengatakan mati serangan jantung tu aja. Itu aja mati serangan jantung. Bila urang mati-mati takajut tu inya serangan jantung, serangan jantung aja takajut. Izrail datang. Inya urang handak mati tu malihat. Fakasyafna anka ghita'ak fabasarukal yauma hadid. Kami bukakan daripada engkau tutupan engkau, hijab tu kadada lagi. Datang duduk kita santai ini. Amun dalam keadaan taat nih, bakas membaca dalail, bakas membaca zikir, senang haja kita. Musti haratan duduk di tempat-tempat maksiat, ayo datang Azrail, takajut, cabutnya, serangan jantung tu pang paling-paling dokter tu. Diperiksa, diotopsi, kadada penyakit ja, serangan jantung dipunis urang. Takajut datang Azrail. Ayo. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut tu panting dibaca nitu. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. 25 kali sehari. 25 kali sehari, sakira mati dalam keadaan syahid. Syahid itu apa? Diampuni dosa. Nang kaya apakah keadaan kita nih? Nang kaya apakah keadaan kita? Tapi Tuhan bajanji maampuni kita dan kita digolongkan syahid, syahid akhirat. Kan kita kada tahu kalu mati ini pabila dan keadaan apa kita ni mati, apakah dalam keadaan taat atau dalam keadaan maksiat, apakah dalam keadaan diampuni atau dalam keadaan dimurkai, kita kada tahu. Tapi bila kita rutin baca Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut 25 kali, itu akan digolongkan orang nang mati syahid, seakan-akan dia mati di peperangan. Mati di peperangan. Ketika itu engkau pasti akan menyesal dengan penyesalan yang tidak ada kesudahannya. Dan hendaklah engkau selalu mengingati satu pepatah Arab, "Wa indas sabahi yuhmadul qaumus sura." Artinya, dan di waktu pagi akan dipuji kumpulan yang telah berjaya berjalan pada waktu malamnya. Nang sudah uyuh malam, ketika menyambut matahari pagi, di situ dia akan merasakan kebahagiaan. Nang malam tu nah, kada akan bisa marasaakan keindahan matahari terbit di pagi hari, orang nang menghabiskan dengan tidur akan malam hari. Bila urang tu malam hari guring haja, matahari terbit tu inya kada merasa bahagia. Tapi bila urang tu baibadat atau nih misalnya inya nih samalaman kada kawa guring karena tapikirakan hantu misalnya. Nah, ada urang mati bagantung di kampung, samalaman kada wani guring. Ketika mendengar azan subuh atau urang batarhim gin, wah, senang hati, bahagia. Coba aja urang nang katakutanan tu nah malam harinya, ketika tarhim haja bahagia tu. Mendengar azan apalagi subuh artinya sudah. Nah, urang nang hidupnya diliputi ketakutan kena di dunia nih lawan Tuhan, lalu inya semangat dalam maisi hidup ini lawan ibadat, karena takutan teh inya, takutan badapat Tuhan nih nah. Kalu-kalu Tuhan kada maampuni inya, ini waktu hidup nih, waktu hidup, ketika handak mati diliputi kebahagiaan kena. Ternyata Tuhan sayang lawan inya. Ternyata Tuhan pun rindu handak badapat inya. Man ahabba liqa Allah, ahabballah liqa'ah. Siapa suka, handak, rindu badapat Allah, maka Allah pun akan rindu, suka, katuju badapat inya. Dan apabila engkau sudah mati, barulah segala apa yang engkau sebutkan ini menjadi suatu kenyataan. Seperti firman Allah, "Wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin." Maksudnya, dan selagi akan kamu ketahui kebenaran apa yang telah dihabarkan kepadamu pada suatu masa kelak. Kita ni masih hidup, lalu apa-apa nang dihabarkan Rasulullah itu iman haja nang bicara lagi, iman haja, percaya haja. Bila iman kita, kepercayaan kita lawan apa nang dihabarkan Allah dan dihabarkan Rasulullah, adanya kehidupan akhirat sesudah mati, adanya siksa kubur, adanya nikmat kubur, itu iman haja, iman haja. Iman aja. Bila iman ini kadada atau iman ini lemah, ya nang kulir kita beribadat. Kulir kita beribadat. Tapi begitu orang-orang yang punya iman lemah nih meninggal dunia, hanyar sadar, hanyar sadar bahwa apa nang dihabarkan oleh Allah dan Rasul itu kenyataannya benar. Kita baamal membaca dalail nih, kita kada melihat pahalanya. Kita berzikir kada melihat pahalanya. Cuma dihabarkan oleh Allah, dihabarkan oleh Rasulullah bahwa siapa membaca salawat satu kali dapat 10 rahmat. Siapa membaca 10 kali salawat dapat 100 rahmat. Siapa membaca salawat 100 kali dapat 1000 rahmat. Itu habar daripada Rasulullah yang merupakan wahyu daripada Allah. Kaina bila kita mati, malihat kita, malihat kita nang pahala sembahyang nang kita kerjakan selama di dunia, pahala puasa, pahala sadakah, pahala zakat, pahala salawat, pahala zikir. Sudah mati aja hanyar malihat. Amun waktu di dunia ni kita masih kada malihat, cuma sekadar dihabarakan. Bila percaya, ya beriman, artinya nih kuat iman kita, kuat kepercayaan kita, lalu kita kuat maamalakan, kuat beribadat, kuat baamal ini. Tapi bila lemah, bila lemah keimanan, lemah keyakinan, ya nang mangulir tu. Kulir membaca dalail, kulir membaca Quran. Guru Sakumpul tu dalail tu sahatam sehari. Karena keyakinan sidin begitu kuat dengan fadilat amaliyah dalail. Sidin bersalawat lawan Rasulullah selain dalail ini 50.000 sehari. 50.000 sehari amalan guru tu sehari salawat selain dalail nang sahatam sehari. Itu kada iman lan itu. Karena iman nang kuat bahwa salawat ini akan bermanfaat bagi kehidupan kita, baik kehidupan di dunia maupun di akhirat. Lalu orang semangat maamalakan salawat, semangat maamalakan dalail, semangat dalam membaca Quran. Ada kita nih nang ngaran kada melihat pahalanya dan iman kita nih lemah. Lalu kita maamalakan ini lemah jua, kada semangat jua. Buktinya apa? Kawan raminya bersalawat, kawan raminya membaca dalail, nya guring. Tapi coba ja nang guring ini tu nah, bawai ha saruan, pandahuluan masuk ke dalam bis. Kenapa? Karena yakin bila saruan cagaran kanyang. Apalagi saruan ja kanu haji situ ja. Amun tahun tadi haji nitu baampluk 50.000 ja. Nah, maginnya berabut nitu. Nah, inya melihat balasannya sudah. Amun salawat ni adalah ada pahalanya kekal lagi di akhirat. Tapi iman kita belum kuat lagi. Nah, tapi kena wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Dan selagi akan kamu ketahui kebenaran apa yang dikhabarkan kepadamu pada suatu masa kelak. Ya, bila kita mati. Bila kita mati, kita melihat pahala amal yang telah kita kerjakan. Di situ kita menyesal kena. Di situ kita menyesal, kenapa aku selama hidup di dunia kulir hadir ke majelis ilmu? Kenapa aku selama hidup di dunia kulir membaca salawat? Kenapa aku selama hidup kulir membaca Quran? Kenapa aku selama hidup kulir berzikir? Hanyar menyesal karena melihat, mengetahui dengan pengetahuan yang yakin. Kenapa mati yakin? Karena melihat. Pahala-pahala tu nah melihat sudah. Tapi sayang seribu sayang, malihat itu imbah mati. Bila sudah mati itu amal kada berfungsi lagi, bukan waktu baamal lagi. Imbah mati bukan waktu baamal lagi. Kada kawa lagi baamal. Imbah mati itu hanya menerima balasan daripada amal perbuatan nang kita kerjakan waktu hidup di dunia. Itu. Nah, setelah kami selesai menyebutkan susunan wiridmu ini, nah, jadi wirid itu tadi diamalakan. Kaina bila sudah mati hanyar menyesal. Cakanya aku waktu di dunia baamal, bawirid, maamalakan wirid ini, wirid itu, wirid ini, wirid itu. Tapi kada kawa lagi, kada kawa lagi. Nah, jadi habis sudah membahas masalah wirid nih. Setelah kami selesai menyebutkan susunan wiridmu ini, maka akan kami sebutkan pula kaifiat untuk engkau sembahyang, puasa, dan adab-adabnya, dan adab-adab sembahyang berjamaah, serta adab-adab sembahyang Jumat. Nah, masuk kepada bab adab mengerjakan sembahyang. Kayak apa sembahyangnya Rasulullah? Nah, ujar Nabi, "Shallu kama raaitumuni usalli." Sembahyanglah kalian sebagaimana kalian melihat aku sembahyang. Wallahu.